Burung srigunting guys. Ini adalah burung sugu gunung, satu keluarga dengan kepodang. Dan ini saya pertama kali saya merawat burung ini. Dulu saya panen di hutan. Ini usianya sudah ada 1 bulan lebih. Dan yang sebelah ini adalah burung srigunting. Ini jinak guys. Nah, seperti ini burungnya. Bulu-bulunya ini seperti burung kapasan. Kalau nanti sudah besar nanti jadi hitam abu-abu. Ini masih kecil, baru 1 bulan lebih. Burung srigunting sepertinya gagal jinak. Setelah saya kasih keluarkan nggak ada respon, jadi saya nggak mau keluarkan.
Kalau yang ini sudah jinak, terus bisa dikeluarkan. Ini burung sagu gunung. Kalau di sini bilangnya ini burung kepodang guys, kepodang sugu gunung. Oke, sudah kenyang. Oke, jadi jangan lupa like dan subscribe. Saya Toiron 84 dan tunggu video-video berikutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.